Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwanisa kupanga DPP woye achule zo zina la wetu tapanga DPP woye kumaso kuchule zina la Chala mwamba DPP woye Atati woye DPP moto zina anga ndinepita tsamwa ndabwera pano zandilandira ndikatukoze kodi ya mama indalama MP yathu kondira ndira pa moso tukoze mkulu kwambiri achimwene yanga abale yanga honorable MP Charles Mchacha komanso bala chemwe yanga pompano mkulu wa mai sine mlendo yayi achimanga Maria the entire yonse executive yonse ya region amulota ntimu ya yonse zumu kwambiri ine ndabwera ndilandireni kumachi nyamata mnalembesa araji anyamata ukampembe kuti second phase ikabwera anyamata walembeseso icho linga kuti zakale run slide isongano usiwanga nangoitanidwa koma ine kufuna home ground yoche mwanga Maria mukuzo kufika araji timu yonse yofuna zakwere kumuziko andalama honorable MP mulipita ndio umene kubera ani nditu muzaone kuti timacheza bwanji pa ground pali bwanji ziko mwambira araji sati nthawi masuwanga ndiboma limene pano malipoti na kubwera pano kuti kulilongwe kumene amenga vice president wathu governor wathu kumene kwa muombera mkono komanso kumene kwa kuli virus akutira usi anthu usi kumeneko akumenya anthu kumeneko kuno abwerako kumwera kuno zimene akuchitazo kuno abwerako sikuopyeza iyayi koma adziwe kuti mdziko muno tinasankha madipati 1993 amuluzi ndi aja kufa chihana anabweresa muno madipati kuti mukhale zipani zambiri anthu akhale ndi ufulu oyankhula za kukhosi anthu akhale ndi ufulu ojoyina chipani chimene akufuna anthu akhale ndi ufulu omanga mabizinesi anthu akhale ndi ufulu osegula machachi anthu akhale ndi maufulu omanga china chilichonse koma lero tabwerera ku chipani chimozi one party system of government imene ikubweresa chipani cha MCP zomwe zili zolakwika kwambiri koma tikufuna tisikimize mulano pasonkhano uno kuti Malawi sizabweriranso mbuyo iya Malawi sizabweriranso mbuyo iya tikupita pasogolo ndipo pasogolo patipitirira mwayi wa zipani zambiri utaniso upitirira ndipo tipitirira kuyankhula maufulu tiyankhula za kukhosi zimene tili nazo tikuziwa kuti tili muziko la demokrasi sitikufuna ife zimene zikuchitika ku Mozambique zichitike kuno Malawi ya pano ku Malawi ku Mozambique anthu akuphedwa ku Mozambique anthu akumenyedwa nyumba zikuwotchedwa lero mamawa mwene walero ku Mozambique taona akuwotcha wa polisi lero akugwira ndi kumuwotcha ku Mozambique zomwe muno Malawi sitikufuna chifukwa tili ndi anthu amene anamenyera ufulu dziko lino pobweretsa demokrasi timapasa ulemu kwambiri ya muluzi kuti anachita champhamvu kubweretsa muno ulamulo wa demokrasi aifa zimayi chaka chinocho kaya chakwera kufuna kaya chakwera saa kufuna profesa asapita kuthalika kubwerera kusanjika zikuveka kaya saa kufuna kuchoka ku State House ifalitazina kupita azimayi kukankuguruza kutuluka watitetsera mabanja watitetsera mabizinesi watipera amuna tilibe china chilichonse
Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.